Aw belai kheno kok toma kaham norok ni bagui tamni hinkhe je tabuk sak hamya yakmaya kokmaya boba rok tongnai rok norok ni bagui koktoma kaham tubui fai tongkha. O bwskang ni sek tongmani 28 tarik o norok fai manjagui mano chini o video ni bisingtwi norok kwrwngdi swngbai norok ni bisingtwi chwng surinai prayer khainai healing khainai Nagaland ni borok fainai khoroktam norok ni bagui abono dadi dadi kwrwngdi. Thai hinkhe Koilampur area Baisakopra o surirwnai aro Bethel Church ni kaisa tongnai o jagao norok phaiui surijagui mano norok nai mano sak hamya tongkha norok phaibaidi kisa dadi dadi khe swngbai kwrwngdi ano video ni bisingtwi kwrwngdi norok tongmano phainani hinkhe dadi dadi norok ni bagui belai koktoma kaham je hamya jaya tongnai rok norok phai surijagui mano. Hingkhe chini okra ratani kok khwnadi ani kok khwnama bai chini bo wngya norok bo tamo saka bo tamo saya norok khwnai naidi koita rogo wngnai koita rogo panda chengjaknai yapra norok khwnai naidi hingkhe tini ni bagui o chwngno video no norok jisung jora share khaimasa khlaidi je hamya jaya tongkhaiba norok chwngbai contact khlaidi hambai. Hello bhai rok norok ni bagui belai koktoma kaham tubui faikha faidi kaitono surinani tei lopnani bagui tai belai koktoma kaham himmani kok hinkhe obo hai yang Nagaland ni khoroktam Tripura o phai healing prayer khlai fainai Khowai district Koilampur Basikopra Church o Bethel Church o jagao Basikopra bazar bai gana o nanglaijak o jagao phaiui norok jodi sak hamya sini langma o kwbangma problem wngui mano o problem rok jodi no sini sak langma o tongkha hinkhe borok bai surijaknani bagui norok ni bagui koktoma kaham tamokhe norok phai mano 28 tarik tei 29 tarik time hinkhe 11:30 o time o phaiui manjakna jaat norok 11 ta ni bisingo phai sokfaidi tamo hinkhe o jagao worship tongnai tei worship ni pore chwng healing prayer o thangnai o jagao chwng kwbangma sak hamya rok deliverance wngui mano borok ni bumung ang norok no screen o rwnai tei borok ni je pic je borok je samung khlaimani abo norok no ang screen o rwnai borok ni bumung rok norok o jagao naidi tei phaidi phaiui borok bai kwbangma surijagui mano tei deliverance wngui mano o healing prayer o manjaknani bagui norok joto phai manjak phainani bagui ang norok no kaito ni mung bai khabai khukbai lamsogo tei norok no koiyo aswkno hambai.